Azul, ɛeslama. 27 iseggasen i iɛeddan ɣef tmettant n Meɛtub Lwennas, fell-as yeɛfu yerḥem. Akka, nemlal-d tikkelt nniḍen, d tamettant, asmekti n tmettant n Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi. Akka, yenǧer-d abrid n teqbaylit, d isem ameqqran di teqbaylit. D iseɣ, am akken qqaren, aql-aɣ nusa-d nettwaɛreḍ ar dagini, deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri. Nemmekta-d aṭas n leḥwayeǧ. Lwennas d yiwen, yeɛni, i inuḍḥen ɣef teqbaylit, ɣef tmaziɣt. Asmi akken ur zmireḍ ara ad tt-id-tneṭqeḍ, netta yettenṭaq-itt-id. Yefka tarwiḥt-is. Nessaram, yeɛni, tasuta i d-yeskaran, neɣ la génération i d-yeskaran, ad t-awin d amedya, u ad ḥṣun belli taqbaylit-agi-ni ur d-tusi ara kan baṭel. Ur d-tusi ara baṭel, taqbaylit d tirugza, taqbaylit tesɛa imawlan-is. Ɛni akken teqqareḍ deg wawal-ik, yella win iheddren taqbaylit, yella win iheddren s teqbaylit. D ṣṣeḥ, nniɣ-t-id, yella yiwen icennu taqbaylit, wayeḍ icennu s teqbaylit. Lwennas d win i yecnan taqbaylit. Yecnan-tt akk, yewwi-tt-id akk d tid-is yellan. D iberdan-is i d-nufa tura. C'est un symbole, ki qqaren d azamul ur nettfaka ara yeqqimen ar zdat. Tagi ad tili, c'est une transmission de génération en génération. Et zgelli walaɣ dagi une chorale polyphonique, wala chorale d igerdan imecṭaḥen, cennun tuɣac n Lwennas, d ayen i yessefraḥen, parce que atan déjà le symbole-nni, atan tella, il y a eu une transmission, igerdan-agi imecṭaḥ xas ur fehmen ara imeslayen-nni d acu i yellan deg-s, lameɛna s uzekka ad uɣalen ad nadin, u ad fehmen d acu d imeslayen i cennun akkagi tura i tuɣac n Lwennas. Ali, keččini tessneḍ Lwennas, hḍer-aɣ-d fell Lwennas ɣef tirugza-is. Tirugza n Lwennas, mačči d nekk ad d-ihedṛen fell-as, netta s iman-is i d-ihedṛen fell-as. Nẓer kan d acu i t-yenɣan. Yemmut ɣef teqbaylit-ines i yemmut. Yemmut ɣef les principes-ines i yemmut.